Libreng microchipping sa mga atamang ido pig-uprisir kan Municipal Veterinary Office kan Daet Camarines Norte. Importansya kan microchipping aramon sa report ni Rosie Nieva. Bakong madali ang pagiging sarong for parent, kaipuhan kaya digdi ang atensyon na sin commitment ganing maitao ang mga pangangaipo kan mga fur babies. Kaya dakulang tabang ang aktibidad kan Municipal Veterinary Office kan Daet Camarines Norte na libreng serbisyo para sa mga atamang ido asin ikos. Kabali sa mga serbisyong inian libreng anti-rabies vaccine, check-up, vitamins, freebies asin ang bagong programa kan opisina na microchipping na kung sa private vet clinic pa ipapagibo, day mababa sa 1,000 pesos ang magagastos. Nakakatuwa siya. It's amazing. Katulad ngayon, nakalibre kami na anti-rabies, tapos ano nga tawag dito? Anong kinuha natin? Yung microchipping. Sigon sa Municipal Veterinary Office, ang microchip ang saro sa nabutil nin bagas na pigi-implant sa kublit kan ido asin ikos asin nagsisirbing tracking device na konektado sa internet asin accessible man sa smartphone. Pigshare tuman kan opisina na salbado ining gamiton para sa mga atama na hayop, alagad syempre, kaipuhan mo ng masyerto na mabaskog ang ido o ikos, kompleto sa rabies vaccine, bakong bados asin nasa tamang edad na. Ito po ay ginagawa upang kahit yung mga aso ay gumagala, unlike before na dog tag ang ginagamit. So kapag natanggal yon, kasi nga nandyan sa externally, mas maganda po ito kasi microchip nga. Ang microchipping ang bako mandatory sa Pilipinas, kaya bako pasubuot gayong popular sa ngunyan. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.